ndipo mulindine yankho seunda kumupayamba na imitu yake zibani zotsutsa boma zati zipitirirabe ndi zionetsero zokhuza chisankho lero. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino wapempha mayiko olemera kukwaniritsa malonjezo pa ndalama zothandizira kuthana ndi kusintha kwa nyengo. Mu nkhani zina mu ripoti lathu lapadera taunga sabola akuunika kukwera kwa chiwerengero cha ovulala kamba ka ngozi zakabaza. Tindizi komanso nkhani zina zambiri tendikhalero modzi. Kuti lero zipitirira ndi ganizo lochita zionetsero mu mzinda wa Lilongwe posakondwa ndi ndondomeko za chisankho. Izi ndi chomwechi ngakhale bwana mkubwa wa mu mzindawu Lawford Palani waletsa zipani za DPP, UTM, UDF ndi Afford kuchita zionetserozi potena kuti apolisi akhala otanganidwa ndi zinthu zina. Zipanizi zikufuna wapampando wa bungwe la MEC a Annabel Mtalimanja, mkulu woyendetsa ntchito za bungweli ya Andrew Mpesi komanso mlembi wa mkulu wa NRB Amphatso Sambo kuti atule pansi udindo wawo. Ashadrick na Malomba ndomwe akulankhulira zipanizi. Uthenga wathu ndi wakuti no tatopa tafika nopo kuti no mwana wakanaphala chifukwa chakuti no nafotokozera amene takhala mbuyo mosemu masekretary general athu azipani 5 makumana ndi kumafotokozera kuti tikufuna Mtalimanja atule pansi udindo chifukwa chachani mwana wa John Tembo. A John Tembo anali ndani? Anali president wa Malawi Congress Party. Kusonyeza kuti akapanga chisankho chimenechi akondera Malawi Congress Party. Chimodzimodzinso Ampesa, chimodzimodzinso Asambo amene akuononga safuna kuti chisankho chika anthu akhale ndi chanzika amene onso atule pansi. Si mathematics amene abweretsa ati machine awas ma MDs na mojambulio kapita umene kuti mmene mujamo kumabisamo mavoti amalowera atu mavoti kubisira atu mmene kuti naneko zimene zisachitike kuno. Mozambique kukhale ku Mozambique komweko, kukhale ku Kenya komweko, kukhale ku Uganda komweko kapena ku Venezuela. Koma kwathu kuno silufuna si mathematics izipita. Pakadali pano mkulu lochedwa Independent Civil Society Organizations likutsutsana ndi ganizo lochita zionetsero ponena kuti lili nkuthekera kusokoneza zinthu zambiri. Wapampando wa gululi Caesar Kondowe wauza Nkhani mu mzinda wa Blantyre kuti njira yabwino nkulimbikitsa zokambirana pa nkhaniyi. Akondowe anayankhula ndi Gift Sitima motere kuti malamulo athu anavomereza kunena kuti ku Mexico akuluakulu a Mexico azikhala adindo ochokera mu zipani zosiyana-siyana. Ndiye tikhulupirira kuti ziganizo zochokera kumeneko zimapangidwa ndi gulu anthu ena amachokera mu zipani mwina zimene zikudandaulazi. Ndiye tikhulupirira kuti sipali chiopsezo chifukwa munthuyo ndi Malawi ndipo ali ndi kuthekera kugwira ntchitoyo komanso ndi anzake ochokera mu zipani zina zosiyana-siyana. Dziko la Malawi lapempha mayiko olemera kuti akwaniritse pangano lawo pa nkhani yopereka ndalama zomwe zingathandizire mayiko osauka pa nkhani ya kusintha kwa nyengo. Usi amayankhula izi kwa atsogoleriwa amayiko olemera mu mzinda wa Baku mdziko la Azerbaijan komwe kuli msonkhano wa zokambirana za kusintha kwa nyengo. Usi afotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Rebecca Chinjeka Matemba. Nalankhula moyimirira mayiko amenewo komanso ndinene kuti pomalankhulana ndi mayiko siyana tikuwauza kuti monga Malawi ndikhulupiriranso ndi mayiko ena sitili okondwa kuti tizitchedwa kuti mayiko osaukisisa ndikumakhala momwemo. Monga Malawi ikupanga china chilichonse kuti ichokemo mugulu anthu kapena mayiko osaukisisa. Koma kuti tichokemo nkofunika kuti mayiko tigwirizane chifukwa pali zina zimene mayiko akuchita zimene zikuthandizira kuti Malawi ikhale osaukabe. Mwachisanzo tinapita ku kopu ya ku Dubai, tinauzidwa zambiri sizinachitike, ku Egypt sizinachitike. Ndiye timawauzanso kuti tabwera kuno monga Malawi ndikhulupiriranso ndi mayiko ena osauka sitinabwere kuno kuzaombera manja zimene muzitiuza kuti mupanga. Kunoko sitinabwere kuombera manja, tabwerera kuti mutipase. Ndiye tikudziwa olankhula nawo, tikudziwa owafunsa kuti nkhani isakhale kuombera manja zimene akumatiuza, koma nkhani ikhale yoti timatipasa chani munalankhula izi. Kukhala ngati tikulankhulana mwamphamvu koma mopasana ulemu. Chifukwa si bwino kuti lero munthu akuuze ndikupangira chakuti azabwerenso iye chinavuta chakuti ndipangira chakuti sizimapereka ulemu. Ndiye chingaitiro osauka timanena kuti zimene zozo ayi pakali pano padusa pafupifupi miyezi 10 nthambi ya immigration yati tsopano yayamba ntchito yofuna kuyamba kugwiritsa ntchito njira zokhazikika zopangira ma passport.
nthambi yakhala yogwiritsa ntchito zosakhazikika kutsatira vuto lomwe lidakhuza makina otulutsa mapasipotiwa. Wezigawisi ali ndi ripoti. Poyankhula atakaonekera ku komiti ya ku nyumba ya malamulo lachiwiri mu mzinda wa Lilongwe, mlembi wamkulu woona za chitetezo cha mdziko a Stephen Kayuni ati makina atsopano amene dziko lino likhale likugwiritsa ntchito athandizira kwambiri pa ntchito yopereka ziphaso zoyendera mdziko muno. Iwo ati makinawa akhalenso akuthetsa mavuto ena ndi ena amene amapezeka ndi makina amene pakali pano dziko lino likugwiritsira ntchito. Timafotokozera mamembala a komiti omwe anabwera kuti olemekezeka kuti anthambi ya immigration department akuyesetsa ndithu kuti akonzenso zimenezi zokhudzana ndi kuti kusindikiza kwa kaundula ndi mabuku omwe anthu amagwiritsa ntchito kupita kunja kwa dziko lino mapasipoti zikhale zolongosoka. Wapampando wa komitiyi Anowelo Lipipa anatsindika zakufunika kopeza makina atsopanowo mwamsanga. Zimene takambirana nawo nzoti avomereza ndithu kunena kuti mapasipoti ena ndi amakhala ndi mavuto, monga pali nthawi yoti majaji ena kana apita even kunja anakakanidwe kolera fani mapasipoti awo anakanika kuti apangidwe scan kuti aonekedwe kuti aonetse information ile pamenepo. Ndiye chimene achita kuno kubwera abweretsano ka machine kena kamene kakumati passport je katuluka akuma kadusitsa kuti aonetsetse kuti ngati ikutha kupanga lidi konkuno ndi kuti ili bwino. Pakadali pano nthambi yati zonse zofuna kukonzekera kuti makina anyuwani abwere mdziko muno zili kumalechereche. Nthambi yoona zakulowa komanso kutuluka mdziko muno pakadali pano ikupanga ziphaso zoyendera zokwana 1000 pa tsiku. Mulipoti lathu lapadera mtolankhani wathu Taonga Sabola akutitengera ku chipatala cha Lilongwe Institute of Orthopedic and Neurosurgery mu mzinda wa Lilongwe. Chipatalachi chazingwa ndi kuchuluka kwa anthu ofuna opangidwa operation kwambiri chifukwa cha ngozi zodza kabaza. Sabola wapezanso kuti akabaza ambiri amaphwanya malamulo apamsewu apolisi, chonsecho apolisi amangwayang'ana. Chipatala cha Lilongwe Institute of Orthopedic and Neurosurgery chimapezeka kumapeto kwa chipatala cha Kamuzu Central Hospital ukangopitirira pang'ono chipatala cha Khansa. Malingana ndi nduna za umoyo akhumbizeka ndodo chiponda chipatalachi chomwe chidatsekulidwa kumayambiriro a chaka chino tsopano chikukumana ndi mavuto akuchuluka kwa anthu makamaka chifukwa cha ngozi zosiyanasiyana kuphatikizapo ngozi zakabaza. Anthu ambiri avulala apuwala sangagwirenso ntchito ena kumwalira kumene ndekuti azimayi mawido auchuluka ana amasiye auchuluka akukabaza. Tsono boma tikati ayi chabwino malamulo okha oyendetsera pansi kuti ka training kokha kakhaleko pajamati atipita kumatemu mutiphera ufulu. Tsono zabwino nziti anthu azifa kapena tipange bwa kuti tikhoze. Naye mkulu wa Orthopedic Association of Malawi Amorin Sabao akuti kuchuluka kwa ngozi zakabaza kukuchititsa kuti chipatala cha Lion chizichita maoperation ochuluka zedi. Chipatala cha ku Lion bed capacity ndi 65 komano chipatala chimenechi chacho akupanga maoperation kapena kugoneka anthu ati muna akupanga maoperation 135 imene ili chiwerengero chachikulu kwambiri ende three-quarters amakhala anthu avulala pa ngozi yakabaza. Ndiye ife tikuona kuti tikufuna tifike tichepetse kuvulala kwa anthu chifukwa akavulala soti munthu chakumanguvulala koma kuvulala kwambiri mwina munthu mmodzi peze muna wachoka pa 5 bane chithandizo chimenecho ndoti ndi anthu 5 kale koma amapeza kuti ndi munthu mmodzi. Malingana ndi manambala okhudza ngozi za njinga ya moto mdziko muno mchaka cha 2022 fika chaka cha 2023 anthu opitirira 1800 adamwalira pa ngozi zokhudza kabaza. Kwa ena awa ni manambala chabe koma kwa amene wachibale wawo komanso wachinansi adakhudzidwa ndi ngozizi awa si manambala chabe. Kwa anthuwa manambalamo mululu waukulu pokumbukira wachibale ndi wachinansi amene amankonda. Malingana ndi Malawi Coalition of Kabaza Stakeholders and Associations makokasa mdziko muno muli anthu ochita kabaza opitirira 2.8 miliyoni. Koma mkulu wa Rodnetica Abdul Osman akuti ambiri mwa akabazawa
amayenda osatsatira malamulo apansewu. Iwo anatinso ambiri mwa oyendetsa kabazawa alibe zitupa zowayenereza kuyenda pansewu. Kwa wanjinga zakabazaza amakhala anthu kuti sanapite ku driving school kuti akaphunzire mmene angayendere pansewu. Now kuyenda pansewu pali ndi training special imene imafunikira kuti munthu amene akuyenda pansewu akhale nayo. Komano anzathu aja amangoza kuti amangokwera pansewu pa njinga zija chifukwa choti mwina njinga zawayandikira. Training major amakhala kuti alibe sanapasidwe. Komanso ngakhale highway code amakhala sakuidziwa. Mmene manenera kuti amatha kumapeza kuti akuyenda opanda helmet panjinga pachama zoti mwina akwezana mwina anthu mpaka 4 pena kumene anthu 5 kusuza kuti njinga ichatsa kuipanga overload. So zimene zichazi zikutipasa ndithu mavuto ifeyo ngati dziko. Koma kodi kuyenda mopanda zoziyenereza pansewu ndi mulandu? Andrew Sandulani, mkulu wa Department of Road Traffic and Safety Services, ndipo akuti izi ndi mulandu. Mudzionera kuti kuyendetsa njinga oyosalembetsa mukaundula mu system ndi mulandu, ndipo chindapusa chake ndi 20,000. Komanso malamulo amafuna kuti amene akwera njinga uja akufunika kuti akhale ndi chiphaso choyendetsera njinga ija, ndipo ndi mulandu ngati munthu ayendetsa njinga popanda chiphaso chomuvomereza, ndipo chindapusa chake ndi 15,000. Ndipo wapampando wa Malawi Coalition of Kabaza Stakeholders and Associations Makokasa Moses Mwalabu akutsimikiza kuti ambiri mwa Kabaza amayenda mophwanya malamulo. Koma iwo ati izi zili choncho chifukwa cha mfundo zina za dziko la Malawi zomwe zimapangitsa kutsatira malamulo kukhala chinthu chovuta. Zoona adi sitidziwa malamulo timayenda pansewu osadziwa malamulo chifukwa kuti tikadziwe malamulo tikuyenera tilowe mkalasi driving school imatichaja ngati galimoto. Ukatenga license umatutsa process yonse imene galimoto imadutsa pamene njinga ndi galimoto zinthu ziwiri zosiyana. So izizi zirati zasintha, mapolisi asintha, tikuyang'ana mapolisi yoti ithandize malingana ndi imene Malawi ili tailor-made policy kuti tipange policy kuti ikhale kuti ipange suit environment imene tili panopa tikuvutika tili ndi mavuto njinga izizi zalembana ntchito ambiri anyamata ambiri anyamata ambiri amene amaba fete maba timatani tapanga zambiri tinasiya zonse zija panopa tikuyendetsa panjinga tikusamala mabanja athu ana athu sakupita ku street sakapempha panopa ali pa nyumba bwinobwino ali ku school apita ku school makope tikukula zakudya tikudyetsera tifanya chani chanjinga zo. Ndipo mneneri wa polisi apita kalaya ati apolisi akuyesetsa tsiku ndi tsiku kufuna kuchepetsa ngozi zapansewu m'dziko muno. Nthawi zina kumakhalanso mwina kufuna kubalansa pakati pa kuteteza moyo wa munthu ndi kupanga enforce lamulo. Mwachitsanzo wanjinga ya moroti akuthamanga kwambiri sakuyima pamalo pamene pali apolisi amaloledwa kudutsa koma njinga ija timayiona timazayigwira mawala ake kapena tsiku lina chifukwa chakuti kuti timuthamangitse munthu oti sanavale chipewa wanyamula anthu awiri kumbuyo kumpanga force kumuyimitsa akhoza kupeza kuti mwina wagwa wamwalira kapena wapha ma passengers amene wanyamula. Koma chodziwikiratu nchakuti miyoyo ya Malawi ambiri kunkayipululuka chifukwa cha ngozi zakabaza. Amwayi omwe samwalira pa ngozi zakabazazi amatsala ndi zilema za moyo wawo wonse. Tipitiriza upasirani nkhanizi mukatha kuonera izi. Welcome to Premier Beta. You have tried the race, now play the base. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher, but cash out before your winnings fly away. Join the fun now at Premier Beta. Beta with the best. Everyone knows foods with protein are good for us. A wonderful meal for the family. A little bit of onions, a little tomato. Mix it up and it's ready to eat. Top soy, for a healthy life. All you need is top soy. With the top taste, brighten your day with top soy, top soy, top soy. Top soy soya pieces.
is a world-class Malawian top relish made with top quality, top taste, and top value. And it's perfect when served with rice, sima, spaghetti, and so much more. Buy yours today in all wholesalers and retail shops across the country. Top soy, truly a top relish. Sekwera walangiza omwe amaliza maphunziro awo pa sukulu ya ukachenjede ya Kamuzu University of Health Sciences KUHES kuti athandizire kupereka mayankho ku mavuto omwe madera awo amakumana nawo. Achakwera alankhula izi pomwe amapereka ma certificate kwa ophunzira okwana 103 omwe amaliza maphunziro awo. Kumwamba mtsogoleri wa dziko linoyu amalonga kukhala chancellor woyamba wa sukuluyi. Thomas Kachere alendiza mbiri mulipotire. Mukulankhula kwake Achakwera analangiza ophunzira kuti akagwiritse ntchito nzeru zawo pothandiza mtundu wa Malawi. Iwo anati ntchito zachitukuko kuti zipite patsogolo zikufunika anthu ophunzira. Wachiwiri kwa chancellor wa sukuluyi Professor Macpherson Malewa ati kupezeka kwa Achakwera kumwambowu ndi chitsimikizo kuti ali ndi chidwi cholimbikitsa achinyamata pa maphunziro. Iwo anayamikiranso boma kamba kochilimika pa ntchito za maphunziro. Amalewa atinso ndi ndalama zokwana 4.7 billion kwacha kuchokera ku World Bank akhala akuonetsetsa limodzi ndi unduna za umoyo kuti vuto la mankhwala opangidwa mwachinyengo lithe mdziko muno. Akubanja la kwa Chendawaka kudzera kwa phungu wa dera la Kasungu Central Ken Kandodo anapereka lichowa la mtsogoleri woyamba Malemu Hastings Kamuzubanda ku sukulu ya KUHES lomwe lizigwiritsidwa ntchito mzochitika zake. Wophunzira 103 ndi amene amaliza maphunziro awo pa sukuluyi yomwe inakhazikitsidwa pa 4 May 2021. Boma la Japan lapereka ambulance ya ndalama zikwana 60 million kwacha ku konsolo ya mzinda wa Lilongwe kuti ithandizire kupititsa patsogolo ntchito za umoyo. Izi kudza kutsatira pangano limene ofesi ya kazembe wa dzikolo mdziko muno idasayinirana ndi konsoloyi mwezi wa Machi chaka chino kudzera mu ndondomeko ya Grant Assistance for Grassroots Humanitarian Security Project. Kazembe wa Japan mdziko muno Ayoichi Oya wati akuyembekezera kuti ambulansi ithandizira kuti anthu azitha kupeza thandizo la chipatala mosavuta. Mawu ake meya wa mzinda wa Lilongwe Esther Sagawa wayamikira kamba kathandizo ponena kuti ithandizira zipatala zisanu ndi zinayi zimene zili mu mzindawu. Asagawa afotokoza zambiri kwa Nkhani wathu Pemphero Malimba. Ndi ambulance imeneyi nthawi zambiri anthu akakhala kuti adwala matenda ofunika kuti apite ku Kamuzu Central Hospital zimativuta tiwatenga bwanji matenda amene kuti akafike ku Kamuzu Central Hospital kapena chipatala china chilichonse chachikulu chimene akuyenera kukhala ndi thandizo lina lopyolera pa zipatala zimene ife tili nazo. Ndi ambulance imene itithandizira kuti ingakhalenso azimayi amene aloyembekezera kandi ana kapena wina aliyense amene akudwala akafunika kuti apite ku chipatala chachikulu izi mutenga ndi ambulance imeneyi. Siku oyamba kuti anthu aku Japan atithandizire ifeyo ndi equipment kapena machinery ngati imene ili ambulance anatithandizakonso ndi fire engine trucks magalimoto zozimisira moto. Ndipo anthu amene wawanda anthu amene amatithandiza kwambiri ngati ife Lilongwe City Council ndipo ndifothokoza kwambiri ndiponso tikunena kuti pa zinthu zimene akutipasa more especially so ambulance imene atipasayi ifeyo ngati Lilongwe City Council tionesesa zoti tikuyisamalira komanso kuti isakaonongeke mwansanga kapena kuti tisayiwononge. Ochita malonda Leston Modi kudzera mwa maloya awo akutsutsana ndi ganizo la mbali ya boma lofuna kubweretsa maloya omwe sagwira ntchito mboma kuti athandize kuzenga mlandu wawo kudza ndalama zokwana 16 billion kwacha zomwe zinatayika kudzera ku banki ya Malawi Savings. Uwu ndi mlandu omwe okukhuza amuli mlembe wakale mu ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino Lloyd Muhara komanso mlembe wakale mu nduna wa zachuma Cliff Chunda. Atatuwa akuganiziridwa kuti anagwiritsa ntchito ofesi zawo molakwika pa nkhani yokhuza ngongole za ku banki. Pa mlandu ambali ya boma afuna abweretse maloya Chance Gondwe, George Luwimbi ndi Enoch Chibwana kuti athandizire kuzenga mlandu. Oyimira oyankha mlandu a John Kalampa afotokoza zifukwa zake. Nkhani ndi akuti tiona kuti ndondomeko sizinasali kusankha maloya kuti ayimirire boma
udindo opanga prosecution to criminal matters ndi wa director of prosecution mamene apangira pakati makamaka nkhani iyi taona kuti sizinaende bwino mafakiti manena kuti akhoza awangirepo bwinobwino maloya amene wabweredika kumene ndipo adziko ndi anthu malonda akuyimira boma pa mlandu. Tione kwenikweni kuti kodi application imene kapena pempho limene linabwera motani. Mlandu unali utapasidwa kale masiku kuti umvedwe kuyambira pa 22, 23 komanso 24 Oktoba. Pempho limene apanga oyimirira ozengedwa mlandu linabwera pa 21 limene lingati tsiku limodzi chabe kufikira tsiku limene mufunika mlandu uyambe. Choncho ife tikuona kuti zimenezi zinali zadala zongofuna kuti mlandu usapitirire pa 22 Oktoba. Komanso tikaonetsetsa pa malamulo zonse zimene a DPP amayeneka kutsatira asanalembe maloya kuti ayimire boma zinatsatiridwa. Choncho tikuona kuti zonsezi zongofuna kuchedwetsa chabe mlandu. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane na insamiro yake zipani zotsutsa boma zati zipitirirabe ndi zionetsero zokhuza chisankho lero. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino wapempha mayiko olemera kukwaniritsa malonjezo pa ndalama zothandizira kuthana ndi kusintha kwa nyengo. Nkhani zina mulipoti lathu lapadera taonga sabola amaoneka kukwera kwa chiwerengero cha ovulala kambaka ngozi zakabaza. Mnali ndine ya Nkhoseonda. Yatsani moto